Assalamu alaikum wa rahmatullah, sasa. Walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sasa, onor nam ki nam? Añár nam Zafor Ahmod. Zafor Ahmod. Accá, one Arkan hon farar? Boli Bazar Dumbair. Boli Bazar Dumbair. Toi, one Arkanottú e Bangladecót zonne modde hoñt aiccó? Bangladecót aiccí de 2017. 2017. Aziya onorar Rohingya refugee zindegi onorar 9 bosór foijjonto ói giyé goi. E 9 bosór foijjonto óiyore onora repatriation loiyore onora ki mone goron ze repatriation Bormat onora wafes dibo de yián onorar acá ki? Añárar wafes dibo yián mazé añárar acá óile de asé mane añárar hók, añárar faa foribó, añárar right faa foribó. Añára decót, añára ze decót loi zai, é decór hók faile añára é decór agagura zai fara foribó, nationality faa foribó. Toi añára zai zulum gorer de ín de asé mane no gora foribó. Ar añáralla de asé mane zanor security táa foribó. Zanor security táa foribó. Zanor security mane de asé mane R2P laibo añárattú. Añárar zanor security R2P laibo. Ehón Arkanor hálot keén, one zano né? Arkanor hálot illa hóbor abar fúnir de tura mura manúic eçe asé, ítarattú ítara de asé mane fusár asá gorer de eçe, zai zulum gorer de fúnir de iriya. Zai zulum, hontara zai zulum gorer? Mog bagi hoó de úne de asé mane zulum gorer, théng marer, gorer, fottí gottú. Toi giya fuain mager, maiyafuain mager, endilla de asé mane, Mog bagit gólibolla hoiyóre de asé mane, maiyafuain mager, morotfuain mager, endilla zai zulum ókkol gorer, tiya foicá de asé mane, ítara giya théng marer, endilla endilla fúnir. Toi ehón de asé cánti nai, manúic beci zulumot. Toi ehón de asé Arkan to eddúr foijjonto Arkan Army, Mog, zará Arkan Army zará bagi asé, bagiye to dohól gorí félaiye. Te onora zodi idani ei muhúrte zodi onora zodi repatriation goródde óile, te onorattú repatriation loi montobbo ki? Onor Añára eçe Mog bagi hoó de íba dahati íba honó hókumot no. Ji. Te añára honíkka de asé mane añára dile zaiyum, añára hará to zaiyum. Añára loibo hone, e raza honnúa, ín de asé mane añárattú de asé mane zana foribó. Añára zan malor security óile tákile R2P dile añára zaiyum de. Noile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.